Oigan, ¿qué demonios están mirando? Tranquilo, viejo. Son nuestros invitados. Deberías moderar tu agrio humor, colega. ¡Oh, cierto! Sí, cállate antes de que me le arruines el trago a nuestros nuevos clientes. Pasen y sean bienvenidos a la Fogata del Viajero. Una taberna muy amistosa donde todos son hermanos. Sí, aquí podrás oír todo tipo de rumores que circulan por el Dirian. Oh, sí, sin olvidar nuestro sazón de la casa. ¡Dame una cerveza! Enseguida, colega. Como sabrán, contamos con un amplio menú de exquisita comida de Perdón Cali. que te interrumpa, pero el cliente escopió la torta de huevo. Dice que está quemada. ¡Ay, no puede ser! ¿Podrías hacerte cargo tú? ¡Me harás quedar mal! ¡Y tú, ten mucho cuidado! ¡Nos vas a quemar a todos! ¡Hey, esperen! ¡No se vayan! ¡No se vayan sin pagar, por favor! ¡Déjalos que se larguen! La próxima vez que vuelvan, San escupirá en sus platillos. ¡Silencio! Mira. Esa invitada ya no se ha movido de esa mesa. Se ve bastante solitaria. Me pregunto si tuvo un mal día. ¡Hey, tú! ¡Ven aquí! Yo invito el trago. Cuéntanos. ¿Por qué tan sola? Se ve que no eres de por aquí. No ha sido un buen día para mí. Me han corrido del trabajo. Vaya. ¡Qué mala suerte! Sí, la vida apesta. Justo cuando me iban a pagar, encontré huellas de guardo. Anteriormente habían desaparecido algunas de las ovejas que cuidaba. Pero tras esas evidencias me culparon de no cuidarlas, o que ese tipo de bestias entrarían a granero. La última vez que vi uno fue cuando acompañé a Burgón a tirar la basura detrás de la taberna. Son unos perros enormes. Ojalá fueran unos simples perros enormes, Grail. Al contrario, he visto merodear cerca de aquí a lobos del tamaño de un caballo. Auténticos machos de manada, con pelajes plateados cuya mirada petrificarían a quien sea. Solo de acordarme, preferiría cerrar temprano durante el invierno. La huella era 3 veces más grande que mi mano extendida y los he oído aullar, pero los dueños de la granja me habían asegurado que no se acercarían tanto. Ahora he perdido mi trabajo por desgracia. Toma tu bebida, pelirroja. Aquí no me pagan lo suficiente, así que puedes quedarte con mi puesto en el momento que decidas. ¡Cállate y mueve el trasero de aquí! ¡Tienes deudas que pagarme! La verdad, me gustaba mucho el campo. Disfrutaba mucho ver las montañas junto con el amanecer. Las únicas montañas que veo a diario son de asquerosos trastes. ¿Me creerás que algunos tienen hasta vómito? ¡Ponte a trabajar! ¡O sacarás la basura a medianoche! ¡Si supieras cómo te acechan! No deberían tenerles miedo. Son unos perros asustadizos cuando portas una espada o un arco. Lástima que no tengo un arma. Pienso que estás muy joven para luchar. Deberías buscar otro trabajo, amiga. A veces pienso que lo hicieron intencionalmente. La época de otoño es ahora. La cosecha de calabaza traerá buenas ganancias en toda esa temporada. Y ahora es cuando me corren. ¡Qué buena idea, Lidiana! ¡Ven aquí! ¿Eh? ¿Ahora qué quieres? Tengo mucho trabajo. Necesito que hagas pan de calabaza. Y tú, Sam, si no hay muchos clientes, ponte a hacer adornos. Necesitamos decorar toda la taberna. Ja, yo solo soy el mesero. Dile al nuevo. ¡Al nuevo! ¿Cuál nuevo? Al que mandaste capacitar.
Le hubieran... Definitivamente le hubieran dado el papel a otro. Pues, ¿qué querías? ¿Que gimiera el campesino o qué? ¡Oh, Lidiana! ¿Qué haré gemir yo a ti del olor con este sartén hirviendo? Bien, bien, ya. Hay que terminar. 3, 2, 1, acción. Bueno, creo que el tío Bran lo está capacitando. Ya, perdón, Grey. Lo siento, es que me lo imagino. Elsa, te doy permiso de que le pegues. Ya. Te prometo que me calmo. Será mejor que me retire. Yo pago la cuenta de la muchacha. Mi mujer no tardará en venir a sacarme de aquí. Tiene algunas horas que me mandó a traer un costal de tomates. Para esta hora yo creo que ya hasta cenó. ¡Cuidado con la puerta! Lo olvidaba. Hay un clavo mal colocado en esa puerta. Señorita, ¿conoce algún carpintero? Y de los mejores. Les hablaré sobre el más famoso constructor de barcos. Ay, con ustedes no se puede. ¡Oílo! Sí. ¿Por qué reírse aquí abajo? Por nada, gordito. Tú ya puedes ir a revisar la harina. Por cierto, jóvenes viajeros de la fogata, comenzamos con el nuevo año luego de unas vacaciones. Recordando y haciendo homenaje al primer episodio del canal, estamos contentos de comenzar la tercera etapa con ustedes. Y sobre todo, porque vienen nuevos cambios. Sí, regresaremos a los clásicos para que sigan explorando más sobre el mundo del Dirian. Y para aquellos exigentes, les tenemos sorpresas que sabrán muy pronto. No se olviden de suscribirse. ¡Hey! Nos vemos.